Acha, norok tini mane tam program tongmani o jaga? Tini hwnkhe Moha Jogdan Sabha, Moha Jogdan Sabha norok nukha na prai 3000 ni voter tini joining chini Professor Doctor Manik Saha, tai chini Rajya Songkha Songkha chini Bharatiya Janata Party Tripura Pradesh ni je Sabhapati, tai chini Tiprasa Montri Bikash Debbarma ji, tai bebak minister rok tongmani bisingtwi, tai joto leaders rok tongmani bisingtwi, obo hai khe joining kha. Borokno chini Pradesh ni je Sabhapati bo yachak sogwi nakha, Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha bo yachak nakha. Tai borok jotono phatung phacha khe BJP bai yak rwui, aini ADC chongbari no kwplai khaiyani bagwi BJP no chongbari o kwplai khaiya, 28 ta o 28 ta. Je o je mul montro twinai, sabka sath, sabka bikas, sabka prayas ni o mul montro o hamjagwi tini borok join wngwi kha, borok no chwng jotono khabai khubai yachak rwui. Acha, hwnkhe tini je chini mane Jonjati Morcha ni sadharon sompadok Upendra Debbarma Mohasoi, tai chini da Nihar tongo bo, bo secretary chini Bharatiya Jonjati Morcha Tripura Pradesh ni, tai kwbangma bai khe neta rok kwbangma manjak. Acha, tini o jaga je join khainai rok bo bo party ni, bo bo dol ni yakar hai kha? Oro bishes khe Tipra Motha, CPM, tai kwbangma borok, tai Congress ni bo tongo, obo hai khe tini o jaga join. Khorok bwswk wngnai eba khe koi poribar wngna abo kisa sai khwlai khe chanai. 1000 ni saka poribar tongo, tai 3000 ni saka voter. Hwnkhe norok bwswk asabadi je o phainai election no kwplai wngnani bagwi? Abo to 100 no norok khwna dine dine jotono joining khai tongo abo norok nuknai bwskangni chongbari bo. Acha, hambai. Swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, swlainai. ADC hapang swlainai, swlainai. ADC hapang swlainai. BJP o vote rwdi, manthai chwngle manna khe, Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. Swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai.